Yog no dej muab nyab tag na, tsis laib nplej kiag na cov me phooj ywg na. Tais qab paum, txiv duav txiv caug xwb na. Es xyov yuav cas noj dhau ib xyoos, cov me phooj ywg. Ntaus tas seb laib pes tsawg xwb. Xyoo no ces dej muab tej liaj tej kuav tag li ces xyov li lauj. Tej puag tim no pob zeb pob tsuas xwb na, muaj muaj sai na, hav zoov ntsuab xwb xiab xwb cov me phooj ywg na. Rau puag tim tej no ces ho pob zeb pob tsuas lawm xwb. Saum muaj ib kab toj pob no na, muaj ib kab toj pob no mas sai nyob nyob. Ntawm no mas lawv hu tias lub pob zeb qav no. Ntawm lub dawm cov pob zeb no los xaus nkaus sab nraud ces muaj ib lub nra tiaj tiaj na, lub nra nraum lawv pheej mus nrhiav nrhiav cov tshuaj paj qaus na, nyob no nraud kiag. Qhov no yuav coj nej los saib tej roob no los mus rau pem lub pob zeb no. Tej no mas pob tsuas xyaw hav ntoo na. Yuav coj nej los mus saib rau lub roob Fab Kis thiab lub roob peb ceg. Lub roob Fab Kis ces peb los ntawm no tau lub roob no los mus na. Roob Fab Kis ces lub no kiag, roob Fab Kis na, Fab Kis tuaj nyob, Fab Kis tsa ntoo. Ho sab nraum no ces nws puas sab nraum nyuag hoob poob nawb. Ntawm no yog ntawm roob peb ceg. Peb lub roob li no. Coj nej los saib no xwb ib tsoom phooj ywg nawb, hnub no los nplej tag lawm. Niaj no nyob ua si xwb, los thaij duab rau nej sawv daws saib saib.